By the way, eka ngũtavye ũndũ yu. Ĩĩ, ndavye. Jarvis, yu mbesa nasyo yu. Ĩĩ. O sienda na sya sula. Ĩĩ. Ko, yani, ona me mbesa. Ko matethaa na sula personal. Ko me sula. Masovawa nĩ mbesa. Aki masovawa nĩ mbesa. Matwĩkĩthasya andũ nĩ mbesa. Aki mwa. Yani no Ngai. I like that one. Mwa no Ngai. Yani, mwana meka kumba umbwa. Ĩĩ, nĩ mwana wa, nĩ mbesa. Yani Ngai ndomba andũ mwana. Yani akaũvata sula lakini wayona. Lakini no tio kava wĩna mbesa lakini sula ĩ. Sula kwa wewe ũndũ. Sula tũkamantha. Ĩĩ, sula tũkamantha. Yu tena kĩndũ twĩsa ũtethanya. Ĩĩ, yu kwĩthĩa iwe ũsovĩtwe vya u ndindi etikoni. Na andũ ĩ kĩndũ. Ve mwalimũ watũsomethasya atwĩa atĩ, eke ũtinda ũsembete mũyo ũyũ. Ũtinda ũsembanĩtye na raũ. Mantha mbesa, soma wĩkĩe vitii. Ĩĩ. Twĩndũ tũseo tuonthe ũkwona. Tũkaũmanthaa netu. Mwanela twĩthaa twenda twĩlĩtu mũno. Ĩĩ. Kĩwe twĩlĩtu tuonthe iwa mantha mbesa. Tũkoka direct. Nĩtũ tũkeyeta, eh. Which is true. Na by the way, syĩndũ isu syonthe imagine syaw'o. Ĩĩ. Yani oyu wĩsĩ, oyu ana mũndũ ũme ũtena mbesa yu. Ko ve mũndũ wĩsa ũmũkwatana nake. Ena andũ ĩsa ũtumũsya mũndũ akaũngama. Ve mwanzo mwana mwasya atĩ, ũtena mbesa. Ĩĩ. Ve mwĩki wote sotu. Enge na ũkatuma alafu. Ũkatuma. Yu ĩtuma alafu. Wĩkata yu. Ũtuma wĩkata yu. Isi no nena naĩ. Aiye no, by the way, that is a fact. Yu, nĩsĩ, nĩvo nasya, by the way. Wĩw'a, ve tamu ya mũsũngũ yasya kana mũyo wa wĩa. Ĩĩ. Nĩ mbesa. Nĩ mbesa. Utamu wa kazi ni? Ni pesa. Ni pesa. By the way, nĩ kenda no wakwata i mbesa yu. Ĩĩ. Meki vesi ũkwasya. Naw'o mwĩki vesi ũkokilasya. Yu no waza ũkwata mbesa yu. Nake mũindi ũngĩ nĩ na mwĩki vaku. Mũindi ũngĩ nake waandĩkĩte marehemu mzee. Akitaka kwasya, sasa, mimi nashindangwa na Mwafrika. Mwafrika tu akishapata pesa, kisha simama. Tulike iwanzani. Tulike iwanzani. Na tiambĩlĩlya kũya nthĩ ya Ũngelesa. Tiambĩlĩlya kũya nthĩ ya Na msisimame. Msisimame. Mimi sitaki msimame. Sijasema msimame. Sijasema msimame. Kila mtu nimesema kama alikuwa. Eka nĩmambĩlĩlye vaa ĩla mbeta nĩ Ũkamba. Na tiambĩlĩlye ngalĩko sya Kangundo mathaũ ma kĩũnyanya. Mechi ĩthaũkĩwe kũya ngalĩko sya Kangundo na, yes, nĩ kana ve na timu ĩtawa wa Kakũyũnĩ Original. Kakũyũnĩ Original. Kakũyũnĩ. Matonyanie 1-1 na timu ĩtawa Moran. Wĩtawa? Moran. Moran. Yes. Okay. Nĩ Wakamba? Ĩĩ, no Akamba. Okay. Lakini meyĩtaa masyĩtwa asu. Ĩĩ. Na nĩ ĩthaũ ĩndĩ ĩthaũkĩwe kĩwanzanĩ kya Kithi Playground. Ve na mechi ĩngĩ ĩthaũkĩwe kĩwanzanĩ kya kwa Kathũle Primary Grounds. Yep. Na ĩndĩ timu wa Kakũtha matonyie timu ĩngĩ wĩtawa Kathome 3-1. Yeah. Na ve na ĩthaũ yĩngĩ ĩthaũkĩwe kĩwanzanĩ kya Chevaluki. Vala ĩndĩ Chevaluki Youth, yeah, mavingane 3-3 na timu wa Kĩtongi. Nũkwona ĩndĩ nĩ mathaũ me iliu. Ngalĩko sya ve vandũ vetawa Kakowaia. Yes, Kako, Makueni. Makueni. Nze kũndũ kwĩ masyĩtwa methaa me makali sana. Yo. Nũndũ ũkailyo matamũka kaũndũ. Ĩĩ. Nĩweyĩkĩa wathũku. By the, ĩndĩ ve vandũ vetawa, ve vandũ ĩnonie vetawa mũtĩ ũmwe. Eka mũtĩ ũmwe. Ve vandũ vetawa ĩ, ĩĩ, Kĩtĩnĩ. Kĩtĩnĩ. Wetamũka naĩ nĩ vaku. Malatani Warriors mavinganie 3-3 na timu wa Kako. Jarvis. Yeah. Twĩke mathaũ nemo. No kweli, by the way. Nĩwĩsĩ masyĩtwa ma Makueni yu. Na ngalĩko sya Kĩtui. Me vinya ve ũndũ matamũkawa. Ĩĩ. Waĩle ũtamũka o naĩ ũkethĩa ũkaumana tu. Ũkaumana. Ĩĩ. By the way, nũndũ wĩsaa kũumana. Ai, nĩ Kĩtĩnĩ, vetawa Kĩtĩnĩ, by the way. Kĩtĩnĩ Primary. Ve sukulu wĩtawa Kĩtĩnĩ Primary. Nĩ Kĩtĩnĩ, nĩ Kĩtĩnĩ FC. Ti Kĩtĩnĩ Primary. No mpaka wĩthĩe ve o sukulu wĩtawa ũu. Ĩĩ, no tondũ mũyasa Victor Mũkũmbĩ wa nyama. Okay. Ĩĩ, wekĩa ngei nĩ vaku. Nĩ vaku. Tũlike nthĩnĩ wa Kenya Premier League, wa nthĩ ya Kenya. Na nĩ kana ve na timu ũkĩtwa wa Police, nĩnamũtavisye kana Police nĩyĩsia kana sana, yes, wethĩa ĩndĩ kwetũ tina timu kũitina. Na ve kĩndũ kĩmwe nendeiw'e nĩ mashambiki ma timu ya Police FC na athaũki. Yeah. Nĩwĩsĩ Police nakwĩe nĩ timu ũseũvĩtw'e nĩ Kenya Police. Police, yes. Na ĩla manasindie timu wa Bidco United, kana kyumwanĩ katĩkatĩ manakũnĩte timu wa Mathare, yeah, ngoli 5, ĩĩ, kwa vathei. Mbene. Na mechi ya mũthenyanĩ wa ĩyo masinda timu wa Bidco ngoli 1 kwa vathei. Kwa vathei, ha. Na nĩwona ngalĩ ipika kwĩsĩa makovo. Ĩĩ. Ipũkata mũkĩko kwĩ mũsako. Ĩĩ. Nĩ mashambiki ĩyo ĩla masindie. Mesũĩte kuo onthe. Manakuĩtwe na ngalĩ isu. Mayũmanya kana ngalĩ isu iendete station. Makuiwa malikwe station na ngalĩ ĩsu. Matanĩte vyũ, na wetha wa yendo mekwa. Aya. Nethĩa kwanza kaĩndĩ, mbona, ya. Na ĩndĩ Nzoia Sugar hiyo, yes, mandro na FC Leopards. Leopards. Na ĩndĩ Ulinzi Stars na mo ĩndĩ lilikana kana Ulinzi na kuye masewe tu timu nĩ makovo ma KDF. Yes. Ici nĩ maita. Mavingie Vihiga Bullets. 1-0. Yeah. Timu yo Vihiga Bullets nĩ ũmwe kana katĩ wa timu ila siendee na ĩkasa. Na siendee na struggle mũno nthĩnĩ wa kuona kana kũthoka mechi sio. Nĩ kĩtumi nĩkĩ? Nĩ kwĩtha mai na sponsor, mai na mbesa. Oh, yeah. Na ũkocha inena yasa kana nĩmokie kũu taoni. Nĩ timu wa tene kana nĩ timu mũnini? Ti wa tene mũno. Na lilikana kana ve kĩndũ kĩnaneniwe nĩ minista wa mathaũ, yeah, Ababu Namwamba. Yes, yes. Asa kana silikalĩ ya nthĩ ya Kenya, ĩla nĩ national government, yĩ na wendi wa support timu ithi. Yeah. Lakini nao county governments, yeah, syaĩle kũ chip in, syambĩĩe support timu ii sya mũthemba ta ũyũ. Nĩw'o. Nũndũ wona timu wĩ na athaũki ũthaũka mpaka ũkalika nthĩnĩ wa Kenya Premier League. Yeah. Imaanisha kana mena mĩsingi na vena talents semu sya athaũki. Exactly. Syaĩlĩte ũtapiwa nĩ, yeah, ikatetheew'a ikamatethya. Nũndũ tũtindie twasya ngewa ya thĩna wa mawĩa, thĩna wa mawĩa katikati wa mũika. Timu ĩthaa na athaũki mainĩva 24. Yeah. Asu nĩ youth yonthe. Yeah. Kũu tũkaĩlwa ma support. Ĩ yonthe. Wĩthĩa athaũki asu onthe me nyaũnĩ, me wĩanĩ. By the way, nesie kwĩ, nona youth maingĩ ala matethaa wĩanĩ. Aĩ ũkasisya amũika aingĩ ala matethaa wĩanĩ. Yes. Wĩthĩa mũika ũsu ethĩaa na talent. Ethĩaa na ka talent kake wĩthĩaa nako. Ũkethĩa, ĩĩ, ũkethĩa mũndũ ũũ ndasyaĩtwe wa kũthi ũthũkũma ovisinĩ. Yes. Ndasyaĩtwe wa kũka ĩkala vaya ve Jarvis Kĩmũyũ. Mũndũ ũsu labda asyaĩtwe wa vaya kĩwanzanĩ. Mũndũ ũsu labda asyaĩtwe wa ũthingithya mamutha. Wa ũthingithya kũsũnga nini, syĩndũ isi, yani ũkethĩa mũndũ ũsu yu. Yes. Kwanza ona ũkamũnenga syĩndũ sya ũtuma, yani atuma vyũ. Ĩthĩaa meka talent koo ka unique. Kevithĩte. So, manidia o support. Kũsapotiwa. Vanini vyũ. Wamina kũ identify the talent ya sapotiwa. By the way, talents mbingĩ sya amũika ikasapotiwa yu. Ngewa ya unemployment katĩ wa amũika, ĩtha yaoleka. Wĩtha ona ĩtha ti kũthela, ĩtha yaoleka. Likana kana mathaũ me ve syĩndũ ilĩ matethasya. Kya mbee, nĩtetheesya mũika ũkĩkwatĩa kyaũ? Wĩa. Kya kelĩ nĩtetheesya ũkua tũyĩa ngewa ya drug abuse. Yes. Maũndũ ma amũika makalika ũnyuinĩ wa nzovi, yeah, ũtũmĩinĩ wa mĩkũka. Kĩla stage nĩkwanja nĩwenũkanga. O mũno. Kĩla stage ũkila ũendete kĩla stage. Ũkethĩa ve mũndũ wĩna kalaĩ vau. Ĩĩ. Na ndwĩsĩ kalaĩ kau kokaa vu saa siana ata. Ĩĩ. Na ve youth ile. Na kaithela. Na kaithela. Kaithela kalaĩ kau. Na kaithela kalaĩ kau. Kaithela. Kũu tũkaelya kũtap kana tũkaelya keep youth ile ũketha ũkethĩa yĩ busy mena ũndũ wa kwĩka. Maithi ũlika. Ai, ndwĩsĩ ũmona me idle, kũndũ kũkũ tũbase tu tũwetawa. Kana ũkwĩsa, wĩsĩ ve maũvoo angĩ, ona, ndĩsĩ nĩwona masomie kana manaĩ na Justus. Ma kĩmwana kĩnini kya 21 years kĩnakwatĩtwe na vangi. Yu isie mwana wa 21, mwana wa 21 years tio mwana mũnini mũno. O mũnini vyũ. But kwĩkala e idle. Number two, ĩla yu mathi tũbase tũu yu twĩthĩaa na kalaĩ. Wĩsĩ yu syĩndũ isu maimanĩaa kũu. Yes. Ũkethĩa mũndũ ũũ labda ketha ĩtwa mũkipĩie mbĩsĩ vaya kĩwanzanĩ. Bas. Ketha ĩtwa, ona, ona ũsangili ndwĩsa wĩw'a. Ndwĩsa wĩw'a. Nũndũ mũndũ ũsu emina, anoete na kwĩnũka. Ana eche mawe, eche mawe, eche mawe, eche mawe. Anoe, na kwĩnũka. Aenda ũthamba alaikata. Na ĩkoma. Na ũnĩ nĩwĩsĩ mena ngemu ĩngĩ. Yes. Kwoou nde, ona ndenywa kĩndũ. Yeah. Kwa ĩndĩ, maũndũ meilye ngalĩkonĩ ĩsu nthĩnĩ wa Kenya Premier League, na ĩndĩ pena ligi, andũ aingĩ mana, yani, ĩla ũnoni Arsenal matini, ũnĩsĩ Arsenal manatiniwe nĩ Everton weekend. Manatiniwe wethĩa, yani, kwamba ũtũlĩa ki. Wethĩa kwĩna wethĩa kwavindya. Kũnavindisye nesa vyũ. Ĩndĩ yu kelele wambĩie yo. Wambĩie yo ĩla Man City matonyiwe nĩ anake ma Tottenham Hotspur. Na nthĩnĩ wa ĩthau ya Tottenham Hotspur nĩ kana pena historia ĩngĩ yaandĩkĩthiwe nthĩnĩ wa ĩmbao ĩsu ya mũthaũki wĩtwa Harry Kane. Yes. Harry Kane nĩ mũthaũki captain wa nthĩ ya Ũngelesa. Yes. Na athaũkĩa kĩlavu kĩ kya Tottenham Hotspur. Na avingie mbao yake ya maana meana ata? Ya 200. Mũthenyanĩ wa ĩyo ithaũka ĩthaũ yake ya 304. Aithaũka nthĩnĩ wa ligi ĩsu ya EPL. Na ethĩwa nĩwe mũthaũki, nũvĩtũkie mũthaũki wathaũkĩa kĩlavu kya Tottenham Hotspur, etawa Jimmy Greaves. Yeah. Ũla wavingĩte kĩlavu kĩ kya Tottenham Hotspur mbao mbingĩ vyũ. Na yu Harry Kane ena mbao 267. Ekĩte jesi ya kĩlavu kĩ nĩ kya Tottenham Hotspur. Yes. Na ethĩwa mũthaũki wa mbee nake kwĩtha avingĩte mbao 300. Aithaũka nthĩnĩ wa ligi ya EPL. Okay. Kana kwĩna athaũki angĩ, mũthaũki ũvingĩte mbao 260 etawa Alan Shearer. Ũla athaũkĩte mechi 306. Vena mũthaũki ũngĩ wĩtawa Wayne Rooney Waza. Athaũkĩa kĩlavu kya Manchester United. Yep. Nthĩnĩ wa mechi 462, na yakavinga mbao 208. Kwoou nĩ mũthaũki wandĩkĩthisye historia, apart from kwĩtha nũtetheeisye anake ma Arsenal. Yeah. Nĩ kwanza Tottenham. Arsenal. Arsenal. Kũendeea kwĩtha me ĩũlũ nthĩnĩ wa ligi isu ya EPL na point mbingĩ. Nũndũ Arsenal yu asisya me mbee. Yeah. Matiĩte anake ma Man City na point siana ata? Point 5. 5. Mena mechi matathaũkĩte. Ĩĩ. Mathaũkĩte mechi 20. Na By the way, ve ĩkũlyo nĩthaa nayo yaĩ. Yes. Twasye yu, no ũndũ athaũki maĩvawa, mayĩvawa nĩ ilavu. Yes. Ila mathaũkĩaa. Maĩvawa nĩ ilavu. Kando yu no thaũki ũla maĩvĩwa kũthaũka. Ĩĩ. Yu mbao ii nao methaa mavingĩte, yu asu mavingĩte mbao 200, mbao isu isyĩvawa. Likana kana kwĩthaa na mĩthĩnzĩo ya top scorer, kwa ngelekany'o ta oyu vena mũthaũki wingĩte mbao mbingĩ vyũ wĩtawa Erling Haaland. Yeah. Nĩ kameni kethaũkĩa kĩlavu kya Man City. Na nĩ kameni ngwona kayendwa mũno ninyw'ĩ. No mbonie visa wako. Na mbaa ngũmbĩ. Kambonie visa wako. Ngũtavye naku, yĩ ninye nĩsĩ ũkakũa, by the way. Nĩthaa nĩsĩ ũsisya. Nĩsĩ ũsisya. Ai, nĩthaa nĩsĩ ũsisya. Ũkethaa na mĩthĩnzĩo ya top scorers. Ũla wavinga mbao mbingĩ. Ĩĩ. Ũla wethĩwe mũthaũki mũseo kĩwanzanĩ katĩkatĩ. Youngest player in that league. Yeah. Nĩmethaa maitũa mĩthĩnzĩo. Erling Haaland. Yeah. Enda ũkwony'a ĩndĩ, Ai, mambonie mwa. Mwana we, nũthũku mũno ngesa kwĩthĩa andũ mayũanĩa syĩndũ nĩilyĩ vaa ndeũmanya. Ũilegetio wa. Imagine. Kwa hiyo kameni ka ũndũ asia nthĩnĩ wa mechi isu 20, ĩĩ, na 21 mathaũkĩte, kena mbao 25. Okay. Ona nthĩnĩ wa ligi ya kũya nthĩ ya Italy, Serie A, nthĩnĩ wa ligi ya Germany, nthĩnĩ wa ligi ya Bundesliga, kũya nthĩ ya Spain. Ĩĩ. Vaingwa mũthaũki wĩna mbao mbingĩ, keka mwana ka. Oh. Yes, kũu nĩkambĩte break historia. Na wekete, wana ũiketa kamwana kena miaka yana ta? Kena miaka 22. Ai, 22 kũkoteka mwana kena vinya. Eh? Wa ũvinga mbao. Kena vinya. Kena vinya wa ũvinga mbao.